Me mesulang e Mister Salvador er tia el techall, ak kmal ngar tia el on behalf er a obis er kemam a Republic of Palau, el will announce er a tia kid el kind of a mini forum el will take place er a Thursday. E tia a ua lead up el mo er a klou el meeting er a Manila. El meeting er a climate change el co-hosted by Republic of the Philippines, ADB, me a Belau, el omtechei er a Huriping a Climate Change Commission, which is equivalent er a obis er kid er a Belau er tia el obis er a climate change. Me a bank er a ADB el kmal close el partner er kid el mo provide er a venue er tia kid el klou el gathering el the largest gathering er a Asia and Pacific, el ngar er a 1,000 a rechad el participants el mo er ngii. Me tia kora ua el tokubets el mini forum el kmal mer kid el chad er Belau, el mo happen er a Thursday er chelecha el week, el showcase er a sel a bebil er a ikel impact el mer kid, me a bebil er a ikel doruul el kora melisiich er a beluu, el kora ua el resolve a bebil er a ikakid el impact. Me sei kid a kora ua el purpose er ngak er tia el meeting e kmal mesulang el having me el mer tia kid el radio interview. Ke mesulang, Mister Matsutaro, ng sebechek el oker er a kmo tia kid el meeting el mo er ngii a Thursday er chelecha el week. Te ngar er a tirke el mo er tia el meeting, e ke melekoi el kmo se tia kid el meeting el mo er ngii er a Thursday er a chelecha el Sunday er a Belau a mo mengedmokl el kirel se klou el meeting el ngar er ngii a 10,000 el chad el mo er ngii er a chelecha el mei el October. Ng sebechem el mo ouchais el kmo tia kid el meeting el mo er ngii a Thursday, ng ngera belkul e ngera ikel molekoi el impact el kemiu a mo mesaod el omomdasu e kom olab el mo er a beluu er a Huriping. Uaisei, ke mesulang, ngka el ng ua el omtechei er kid er a ua el chair a lomtechei er a Belau a Minister Umiich Sengebau from Ministry of Natural Resource, Environment and Tourism. Ia tirke el kora important el guest er kid el mei el ngar er ngii a chad er a UN el Pacific Office Deputy Director, el ngklel a Isabel Luis, el based er a Bangkok el mei er a Belau, me ng ngar er ngii ngike el kuk head er a Asia Pacific Adaptation, el Mister Mozoharul Alam. E ngar er ngii a list er a ikakid el measures el ngar er ngii a ua el five el sessions, el one er ngii a special session er a Our Ocean, and I'll get to that in a moment. El one er a ikel kmal klou el issue el bla de face er ngii a kmal betok a ikakid el kora impact. Ng di a rechad el kora address er ngii a ko di chad me tir. Me a one er a efforts el bla derellii er a Belau a consolidate a ikel rokui el impact e develop a climate change policy. Me ng ua el ki mo rurt er ngii er chelechang el try el cover a ikakid el rokui el sectors, ngar er ngii a agriculture, ngar er ngii a biodiversity, me a area er a tourism, me a education, le ng kired el educate er a ikal rengalek er a skuul e me te medengei a se ng ngera a mera el issues el mera el bo de face el that's only gonna get worse over time. Me a even er a ua infrastructure, me a ua rolel a ralm. It's all captured in the policy. Me se kid a ua el kora ua el beskid a bird's eye view el ua se ngera ikel overall impact el de face, me ngera ikel activities el kired el meruul er ngii in order to address a ikakid el problems. E ngar er ngii sel session number 2, in order el kmal mo understand ua se ngera ikel problems, ng kired el ko ngar er ngii a ua el science me a assessment. E a bebil er a ikel ureor el ki mo oltaut er ngii a Aki morurt er ngii a based er aika el studies, for example, from PICRC. Me ng ngar er ngii a panelist el ngii a ngklel a ngka el Doctor Yimnang Golbuu el kmal dodengelii el Chief Executive Officer er a Palau International Coral Reef Center. El ko ua el bo el give a talk er a aike el merand el mesisiich er a ua el sel ko a mo mekeald e mekemim a daob, e ng ua el diak el mad aika kid el merand. Me sei kid a ua lochotel el uasei ng locha sebeched el perhaps el transfer a aike el merand el mo er aike el merand el mla metemall, me ng ua el diak el ko a help el replenish er tia kid el ecosystem er kid. Ng dirrek el komeng, a le klut el backtrack el tia el session 1 a ngar er ngii sel policy me a mainstreaming. E ng ngar er ngii a kmal special guest er kid el ngklel a Maria Victoria Evangelista, ngka senior coordinator er a Climate Change Commission er a Huriping. They've done a similar effort el ua kid el ngar er ngii a policy. Ng di mle ngar er ngii a klisichir el dirrek el remuul a llach, a llach el kora ua el mandate aika el bebil er a ministries me a obis el integrate a climate change, a ureor er a climate change el mo er aika el ureor el loruul er ngii. On top of that, e ng ua el ngar er ngii sei kid el special fund el generate el domestically el kora ua tia kid el Palau Pristine Environment Fund er kid, el kuk kmal moktek er ngii aike er a climate change. And so, ng ngar er ngii a sebeched el suub er tia kid el talk er ngii el ngii me kemam el chad er a obis er a climate change a ua el mesaod er tia kid el policy me a mainstreaming. Me chelechang sei kid el session 2 el science and assessment el in addition er a Doctor Yimnang Golbuu, e ng ngar er ngii a representative er a Koror State el ngklel a Colin Joseph, manager er a Coastal Management Office. Me ng ngar er ngii a Sharon Patrice, er a ngka research biologist er a Coral Reef Research Foundation. El kuk kmal mesaod er tia el Jellyfish Lake. De kmal medengei el uasei kmal mle betok aika el Jellyfish Lake el miltemall me ng kora ua el bo el kekerei a population er ngii. Me ng kora ua el bo el beskid a siasing el uasei de kmal ngar kirel ker tia el recovery er tia el Jellyfish Lake. Me a Colin Joseph a kuk mo smodii el uasei ngera ua el management plan el bla el implement er ngii me ng kora help el recover tia kid el National Treasury er kid. Ng ngar er ngii ngka el dirrek el tokubets el okiak er kid el ngklel a Doctor Masataka Watanabe, ngka professor er a Chuo University er a Siabal. El kmal meketeket el ngar er a tia el dedu er ngii Asia Pacific Adaptation Network Forum. Tia kid sel forum el dosaod er ngii el mo take place er a Manila. Ngii me ngka el Masahural Alam, ngka el chad er a UNEP el regional coordinator. El kuk meskid a siasing er a climate change er a kuk belurir me a organizations er tir. Me ng de kora ua el mesa science and assessment er a kuk kid el chad er a Belau, me a kuk chad er a ngodech el beluu er a Asia. E mo ungil el mo er a session 3. Tia kmal focus er a technology, practices, me a accessing finance. E sei kid el bla kusaod er ngii el government er a Huriping a mlo sebechir el ua el generate on their own a some kind of government finance el olengeseu er a chad er a beluu. Similarly, we've done this with PPEF, ta el Palau Pristine Environmental Fund. Le ng diak el ngar er a moktek er ngii is for biodiversity conservation. Ng di lsekum ng healthy environment er kid, e ng ua lolisiich er a beluu el absorb er aika el impact er a climate change. Me ng kora ua el ngar er ngii a double benefit er ngii. Me a Regis a Regis me a lechub e ng chad el omtechei er a tia kid el PAN Fund, tia el Protected Areas Network Fund. El smodii el uase tiang kmal mekerang a loureor. How do you collect tia kid el fund? And how does it get disseminated? De mekera share er ngii el mo er aika el bebil er a bek el agencies el ua el help el preserve e melisiich er a biodiversity er kid. E dirrek el mo ngar er ngii ngike el Professor Budi Marambe. Ngka a dirrek el kmal meketeket el ngar er tia el APAN, el kmal chad er a Bangladesh. El a Bangladesh a ng kora simel el ua ika el mekekerei el beluu er a Pacific el kmal ngar er eou, me a daob a di mera el me ngmasech. Ng di tia klou el beluu me ng betok a rechad er ngii me a flooding a kmal klou el issue er a Bangladesh. Ng di a kudengei a se mo mesaod er sei kid me ng a lechub e ng ngar er ngii a finance, ng di he will give us a kuk maybe a siasing er a kuk experience er ngii me a ruelel er sei kid el part er a beluulechad. Ngar er ngii a Philomena Nelson, ngka Climate Change Adaptation Advisor er a SPREP, el kuk mo meskid a siasing er a Pacific. Me sei kid a ua el composition er a session 3. E a lebo el session 4, e ng a theme er ngii a ua el engage er a stakeholders, a siobai, me aika kid el private sector. Ngike kid el ua el deputy el merreder er a United Nations Environmental Program, a kuk ngar er ngii a bo losaod er ngii er sei. Me a ngar er ngii ngike el Neil O'Connor, ngka director er a Stockholm Environment Institution. Ng tia ua el support agency el simelel el mo er a ua SPREP, ng di kuk kmal uldimukl el mo er a Asia area. Ng di for the first time, ng ua el reach out el mo er a Pacific, e kmal sorir el oureor el omenged el chad er Belau me ng we'll see what kind of partnership el sebeched el kora ua el formulate el kirel sei. E a denguu el mo er Belau e ng sel ua el policy level er a tourism, me ng ngar er ngii sel tourism framework el bo el develop er ngii a Ministry of Natural Resource, Environment and Tourism. Ngka el Miss Gwen Sisior a mle help el develop er ngii. Ng ua losaod er sei kid el kora policy level el orrurt er a tia kid el tourism sector. E a Kevin Mosebeluu, ngka a beches el director er a Bureau of Tourism. A Bureau of Tourism a ua el oureor el kirel a regulation er a tourism. Ng kuk meskid a siasing er a ua rolel a llach me a ngera el kirel a tia kid el oureor er a tourism. Yeah, for the first time, we actually have a private sector representative. El kmal interesting a tia kid el loruul er ngii er a development plans er tir. El ngii a Palau Pacific Resort, Mister Grayton Mad, ngka Recreation and Guest Service Manager. Tirka a mle design er aika el buildings er tir el accommodate er tia el daob el di mera el me ngmasech. On top of that, te ngar er ngii a ileakl el water dam er tir, me lsekum ng ngar er ngii a interruption er a public water system, e ng ua el ngar er ngii sei kid el water security er a property er tir me a okiak er tir. Tia kora kmal, ng tirke el kmal give away a too much information, le ng it's a very interesting move that the private sector is doing. E lak el with, from, to my knowledge, is the first. Me ng something worth listening el kirel tia kid el presentation er tir. E a sei kid el last el session, a sei kid el special session er a Our Oceans. El kora ua lolecholt aika el ureor el doruul er ngii er Belau el melisiich a sel resiliency sel ureor el doruul er ngii me de kuk mo mesisiich er tia kid el aika el mekngit el eolt el mei, me a ua drought el mei, me aika el meringel sesei el uchul el right now the experience. E ng what work we are doing el kora kuk kmal tokubets a focus er a our oceans me aika el conservation work that we do. Ng ngar er ngii a ngka el Mister Nick Ngewal, ngka Executive Director er a Palau National Marine Sanctuary, el kuk mo mesaod er sel ureor el loruul er ngii er a obis er ngii. Me tia el award winning el project el bla doruul er ngii el chad er Belau el kirel a Palau Pledge. It's gained global recognition, e ng ngar er ngii a guest er kid el mo mesaod el kirel mle meruul tia el part er a team el meruul tia el ureor, el ngii a Jennifer Koskelin Gibbons, el board director er a Friends of the Palau National Marine Sanctuary. Se, that's the group el mle ua el help el develop er tia kid el Palau Pledge. Ia, ng ngar er ngii ngike el member kid er a advisory group er Belau el ngii a Caleb Udui, ngka chairman of Our Oceans 2020 Executive Committee. This is a conference er a Our Oceans that will take place er a 2020 el Palau a mo host er ngii, ngii a ua el chair. Ngka dirrek el member er a tia el kid el APAN Advisory Committee, el ta er tirke el members el mo plan er tia kid el meeting el that will take place er a Manila, tia el klou el forum. Ngii a ua el bo el give er a se kid el closing remarks el mo end er tia kid el meeting. Me ng se kid a ua el plan er se kid el meeting er a tia kid el kuk ua el kekerei el mini forum er kid el mo take place er a Palasia, el start er a 9 er a tutau, el mo merek er a 5. And that's the complete program. Se kid el sils, tia kid el other advisory group a kuk ngar er ngii a kuk kmal ileakl el meeting el just to plan for the forum event er a tia kid el mera el mei el Wednesday, followed by a trip er a Friday, el mo mesa kid el sites el bla dosaod er ngii er a se kid a Thursday er a Palasia. Ng di mle se kid e Mister Salvador e. Mesulang e Mister Matsutaro e. A kumes er tia el, aika el schedule el kemiu ngar er ngii a start er a July 18 el mo seng July 20. Uaisei. Sel day 1 a ngar er ngii er a Tommy Remengesau Junior Building er a Coral Reef. PICRC, e dirrek el ngar er ngii er a Minks, aikang mo open el mo er a public. Ng diak, ng open el mo er a observers that are invited. Ng diak el ngerang, tia kora administrative, logistical type of meeting. Ng kora kmal diak a value er ngii el mo er kid, ng kora ua el sel, ng te ua techang a mo VIP list, ng techang a kired el target el mer tia el meeting, ng kired a ua registration, me a commitments er a host, me a marketing. It doesn't give a Sei kid el kora administrative type of meeting. I don't know if you gain something from it necessarily. Sulang Mister Matsutaro, e le kuluuchais er a beginning er tia el talk show el kmo se tia kid el ad group a mo meeting el prepare el kirel se el klou el meeting er a el mo er ngii er a Manila er a October. E le aika kid el issues el ngar er ngii a impact er ngii el bo mdiscuss er a tia kid el group el mo er ngii er chelecha el Thursday. Aike el discussion er kemiu, kom mo put together a kora presentation me a lechub e ng kora a showcase er aika kid el mla meruul el policy er a Belau el prepare er kemiu el mo make er se kid el presentation er a impact er a climate change er a Belau el mo er ngii er a Manila er a October, me a lechub e ng ngera kora. Oi. Se kid el meeting er a Manila, it's an open panelist discussion. Me ng ua el present a ikal tekingir, and we wanna open it up to the audience. Me ng kora ngar er ngii tia el interaction er a panelist me a audience. That's how it's designed. We made a little bit of an exception er a Belau. And there's just some things that ng ua el chad er a value er tia el information el share er ngii, lsekum ng sebechir el mesa a ketekib el siasing, kora ua image er a ua impact er a ngerang and what they're doing to fix the problem. Me ng we made a few exceptions for some of the panelists, and the most of it a uaisei kid el kora ua el open discussion. Ngar er ngii a tekoi el losaod, and then ki open er a ulaol el mo er a audience. Ngar er ngii a question and feedback, e ng ngar er ngii se kid el kora back and forth el se el kora mesaod er se kid el topic. Tiang, tia kid el meeting el mo er ngii a Thursday a uaisei kid. Uaisei kid. El a ngera kom expect er ngii el mo, as a result er tia kid el meeting el mo er ngii er a Thursday el kemiu a somiu el olab el mo er a Manila? Uaisei, kmal mesulang e Mister Salvador. It's really about highlighting the issues in Palau, me aike el doruul el address er a impact er a climate change. E a ldu SPREP a mei, a dirrek el meskid a siasing er aike el issues er aike el Pacific Island, me aike el measures el loruul er ngii. Me ng tirka kid el chad er a Asia el diak el soam el medengelii a impact me aike el doruul er ngii tia el region er kid. Ng kora ua el raise er a profile e highlight aike kid. And from there, the consolidate e uasei, aika kid a kmal mlo ungil el information el ble dengai, me dengai el mo er tia kid el klou el forum, so we can spread the word to the greater audience, the audience el ngii a Asia me a Pacific. Mesulang Mister Matsutaro e. Kid el chad er a Belau me aika el iungs er a Pacific a mle klou a impact er tia kid el climate change, el kid a mla mes er a chelsel a beluad. El tiang a impact er aika kid el industrialized el beluu el meklou a keizai er ngii a ua el bla letemellii tia el tela beluulechad me kid a kot el suffer. Ng ngar er ngii a kora means er a rolel a funding el mo olengeseu aika kid el beluu el mla metemall el kirel tia el climate change? Ng uaisei, ng kmal ngar er ngii el at the highest level e ng start er se kid el UN Climate Change Conference, el Conference of the Parties, el bek el beluu a mong e ua el negotiate er a terms el address er tia el issue. Whatever we agree, ng aike el meklou el beluu el responsible er tia kid el telemall a ua el offer a either financial or technical support. And it comes in many different ways. Under UN, ng ngar er ngii sel Green Climate Fund, el sebeched el apply a support. El kmal klou a udoud er ngii el, I believe at this point, ng ua el 10 billion a ua el mechudel el bla el donate aika kid el meklou el beluu. E dirrek el ngar er ngii ikel bilateral arrangements, aike se, ikel arrangements el ua kid me tirka el close partners er kid me a alliance, a ua government er a Merikel, Siabal, Taiwan, lately mla mo ngar er ngii a EU, me a Germany. Through those channels, e ng ngar er ngii ikel kora direct assistance el lebeskid. E ng ngar er ngii ikel project el we are directly benefiting from because of that support. Ng dirrek el ngar er ngii a ngeso el mei er aike kid el crop agencies, aike el support agencies er a region er kid. Ngar er ngii a UNDP, ngar er ngii a GEF, tia Global Environmental, tiang GEF Fund, I think it's Foundation. Me a ngar er ngii a se kid el SPREP, me a ngar er ngii a GIZ, se kmal agency er a Germany el ua lolengeseu er kid. Me a ngar er ngii a sel SPC, Secretariat of the Pacific Community. These are agencies el main purpose a ngar er a region er kid el olengeseu er kid er tia kid el problem. Me ng ua el betok a kora ngeso el mei through these different channels. Mesulang, Mister Matsutaro, kede kora ngar er aika kid el tekoi er a finance. E le sel domes e ng mle klou a impact er a climate change er a chelsel a belual. Sel domes er aika el daob e ng di merael el soiseb er a beluu. E dirrek el domes er chelechang me a klou a komi el plastic el ngar er aika el shoreline er Belau a mla, diak di ngar er a, mla tmuu er a keburs el dirrek. Sel omerael aika el beluu el ng di mui er a plastic. A ua ike kid el problem el bla bo domes e ng ngar er ngii a kora udoud el ngeso el tuobed er aika kid el international organizations me a lechub e ng beluu el sebechel meskid el kirel aike kid el impact er aika el climate change. Uaisei, in terms er a tia el daob el di merael el me mas, aike kid el different el channels er a support a kmal sebeched el request. In fact, we've received support er a SPC el olengeseu er tirka el aika el meklechir a remechas er a, lak el uid e ng ngar er ngii a ngar er a, you know, let me go back. I have to go back and do research. Tia di ke mlo merek er a last year. Oi, tia mle ngar er a program er a tia el PCC, Palau Community College. El problem a aika el daob el di merael el mei el ng tmuu er aika el mesei me ng mad aika el dellomel. Me te mle test a variety er a kukau el ua el mesisiich er a daob. Ng diak ua el di mesisiich er a daob, ng ua el brackish, ng ua mixture er a daob me aika el ralm. El ua el mesisiich er ngii. And at the same time, e te mirruul a kora dike a kora ua el barrier er a daob me ng diak el beltuu er aika el mesei. E ua el blo el successful to a certain degree. Le ua el aika el kukau a mesisiich, aika a ua el diak el ungil a chesir er ngii. A texture er ngii a katekib el ngodech, a chesir er ngii a katekib el ngodech. Ng diak desaod er ngii le aika a kukau er a ngodech el beluu el mlei. Me ng kora ua el telkib el work in progress, ua el ng sebeched el protect er aika kid el mesei. The other challenge is, lsekum ng mla mo diak a sebeched el protect er aika kid el mekleched, e kid el ousbech aika kid el kukau, de mekerang a remai aika kid el varieties er a kukau me ng dirrek el ungil a chesir er ngii e soad el mengang. Mesulang Mister Matsutaro, ko kmal kuk mla er ngii a ngeso er a udoud el tilobed el kirel aika kid el a sel domes e tia el Oreor a ngar er ngii a bebil er a blai el ngar er a tkul a daob, e sel bo ledolech a er chelechang e ng di me ng ngmasech. Ng ngar er ngii a kora ngeso er a udoud el kirel aika kid el possible displacement er a rechad el okiu tia kid el climate change, e ng sebeched el melai el olengeseu er tir, me a lechub e kede olab el kora mitigate aika kid el areas el me ng mo diak el tuadaob er ngii. Uaisei, well, let me take it a step back a bit, e. Tia kuk kid a kuk rolel a ua assessment. Me ng before you know how much is gonna be impact, ng ngar er ngii a ikel studies el meruul el kora map out aika kid el areas el daob a di mera el me ngmasech. E sebechem el ruchir el 30, 50, 100 years projection. Ng kora meskid a siasing er a ikakid el mera el mei el taem el uaseng how much er a tia el chutem a actually is gonna be flooded by ocean water. So, ng kired el ua step back e mesa el klou el siasing el uasei, tia kmal mo ua ngerang. E kora from there, ko mes el uasei ng ngar er ngii er a ikel chutem el sebeched el relocate a rechad, me a lechub e de reinforce er a infrastructure me ng diak el metemall. So that's one side, e. Le ng diak el ngerang, kim mla consult el mo er a bebil er a chad er a community el kirel, and they're reluctant to move, le ng they have a history there. Ng tir el move, le they've been there for generations. Me ng ngar er ngii a attachment er tir to that land. Obviously, they would prefer if we protected them. Ng di kuk udoud el kuk kmal di ngar er a chelsel a government a diak el enough. So the option then is to then ask for support outside. But then when you ask for support outside, they're gonna ask, "Okay, what are you gonna experience in the next 30, 50, 100 years?" Me sel beskau a udoud, they know that what you're doing is actually gonna work 'cause you're gonna relocate them el mo er a ikel areas el diak el ngasech a daob el mei er ngii. So it's kind of two things going at the same time. Kemam sel a Mister Matsutaro. Tia kid a kora last question el mei. El mla mei el sekum ng ngar er ngii a state government el mla impacted er tia kid a climate change. Ng sebechir el mei er a obis er kau e me a kora assistance el kirel a planning el kirel a uaisei kid el ureor. Me a techall el sebeched el rullii a plan me a study me ko ousbech er ngii el mo udoud er a ikrel Belau el mei. Exactly. Sei kid a kmal part er a main function er kemam. And we've also done a state level risk assessment el me sebeched el refer to. El ng di sekum ng ngar er ngii a kora tekib el ngodech because of the current circumstance, ng dirrek el sebeched el consider er tia kid el dirrek. Ng di ng uaisei, those issues can be presented to us. We can help formulate some kind of proposal, some kind of letter of request. E send er ngii el either mo er a Green Climate Fund, me a lechub e ng any of the agencies or our close country partners. El uase tia issue el de face er ngii, me kim ask a ngeso. And then usually from there ng ua el initiate er se kid el partnership. Kemam sulang e Mister Matsutaro, ng kora di mle kekid a question el mla mei el sorir a rechad er a beluu el oker er kau el kirel tia el issue er a climate change, e a lsekum ng ngar er ngii a soam el lmuut el kmung el kirel tia el mei el meeting me a kuk di oureor er a obis er kau e ng sebechem el ousbech er tia el taem. Uaisei, ng diak, ng di mle soak el nguu tia el techall e kmal oreng a sulem er tia kid el opportunity. Tia kora kmal unique le ng, in the time that I've been in the office, since 2013, e ng katenged el ko ngar er ngii a okiak er kid er a UN me a Asia, beluu er a Asia, including er a government er a rechad er a Asia el mei mengedecheduch el kirel a climate change. Not only that, for us el here in Palau el kuk share experience er kid me a agencies er a ika kid el Pacific Island countries el mei me te kuk meskid a siasing er a issues er a tirka el bebil er kid er a region er kid. Me ng a ldu ki ak kmal mle er tiang, kmal ko kmal unique el techall el mer kid el rokui el diak el ngerang president a, te kmal mle idea er a president el kmal mesa el klou el issue, ng ua el bla el submit a letter el mo host er tia el event. E a rechad er a Huriping me a ADB a milsa techall me ng kid a tia el mla mo partnership el kirel. Me ng, it's a good thing. It's really about network and partnership. E tia ua el techall el kora working towards the se kid el lomeob a partnership er kid el chad er a beluu me a tirka el chad er a region er kid.